Oh, good, good. Tini o chwng oro 15 August ni je 75tomo je tini chini je chwng flag twi sawi, flag twi samani samung paimani poreo je tini o chwng sub zonal, zonal, Ambassa zonal, Dhalai zonal ni torof hoite o office staff ebong chwng local, para local. Chwng dunum tini 15 August ni Paikha mano ba ma hiya. Tini tongthoklainani kaisa jora je Bharat borsho o je Ingrej sasonni yakni dokholong tongmano joyjukto khai tubuijakmani je din, abono tini chwng palok laiwi khub anando phurti khaiwi je jotono je omo hai jora bosoro waisa je omo hai jora le mano, omo hai jora manani khub bhagyoban borok se omo hai jora phai manjago. Omo bagwi tini chini jotoni bagwino joto office staff ebong chwng local jara tongnairok khub chini bagwi jotoni bagwino khub bhagyoban. Omo hai je bisino chwng manwi tini kaisa chwng khub anando phurti khai kaisa chwng football match chwng khainani bagwi, khaiman bagwi jotono ang je ani je player rokno bo belai belai khe hambai. Hinkhe 75tomo chini Independent Day, Bharat hakotor yokmani sal. O salo kwbangma jagano thangkha, thangwi program rok khlai phaikha. Hinkhe tini haino hai e jagao Ambassa Dhalai zonal ni oro je jara sebuk tongnairokni chaitokmung bai tini kaisa football oro tournament, o tournament o nainani hinwi phaikha ta. Sir, kisa se nwng tini football rok tagwi nini da yakung bai? To nainai, nainai. Kokborokni je news channel rokno. Tini o jagao chwng chini Dhalai zone, chini Dhalai zone ni oro tini 75 Independent Day no twilaiwi phungo panda wngkha. Chini borom gwnang EM Animesh Debbarma bo phaikha, program naithok khe pai thangkha. Ang baithang bo kubuni jaga panda tongmani bai phungni panda manjak manliya. Aboni yagulo tabuk chwng o jagao kaisa friendly match thwngnani thang tongo. Chini zonal ni team, chini zonal committee ba o jagani staff, tai o jagani local, oroni bisini bororok bai chwng kaisa friendly match thwngnani thang tongo football 75 year independent no twilaiwi. Hinkhe belai kheno khatung khajak khai, taklai bisi, thangnai bisi rogo khlailaima haino taklai bo chwng chaitok laijak. Tai oboni logi logi o chwng tini oro kok kwcharnani muchungo. Chwng swkango bo chini 19 tarik ni simi chini Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni achaima salno rwgwi bo, chwng a achaima salno rwgwi chwng aphuru ni simi protek district o no, protek zonal ni under o no, sub zonal wise under 19 kaisa football tournament bo choli tongo. Chini Dhalai district ni hwnkha khe Hokutwisa ni playground o wngnai khela, pura chini o jaga soita sub zone tongo, soita sub zone ni khela jotono o jaga o wngbainai chini Hokutwisa ba Dumasora math o. A jaga wngmani yagulo je sub zone kaui thangnai bo district ni wngwi represent khainai, district ni wngwi represent khaimani pore o state level o sobainai. Abo hai khe tini obono message rinani naio, chwngbo mantwi mayatwi jesa phano chini tabukni youth rok teibo swkangwi phaitwng, aboni bagwi chwng tini start khai rio. O jaga o norok camera ulo chak di, yang nainai di, ekdom sikla sikla mamang oro, bohok kotor kotor sikla sikla mamang. Iko yang bo. Hinkhe chwng abono chini youth ni thani o chwng kok kwcharna muchungnai. Norok, Norok se thinangni chatirok, norok swkangwi phaidi. Thwngmungo kwrwngkha hwnkha hwnkhe chini kwbangma hamya chaya, chini uansukma abo hai rokni chwng katiwi phai mano. Chini dophani sinimung thwngmungni bisingtwi bo haino hayung gwnangwi sinijagwi tongo. Ang bagwi chini youth rokno tinini 75 years ni je Independent Day o norokno ang kokno kwcharo. Phaidi, norok thwngmungo swkangwi phaidi, dophani thinangni chati wngwi norok bachadi. Belai belai hambai.